Apa ghilâ? Ma' orèng èkaghilâ-ghilâ. Bulâ ta' pernah ghilâ, Tan. Ka Somereng ca'na mellèya ghulâ. Sè toro'na mellèya bherrâs. Ca'na orèng kaulâ ghilâ. Sè toro'na ta' patè bârâs. Adhu, sayang. Mas, Papa. Pa, bâ'na ma' dinah ra engko' ra, Pa. Pa, pandasi. Bâ'na engko' sè la tao, bâ'na sayang ka bâ'na, engko' èdina bi' bâ'na, Pa. Engko' ma' pèra' èrasaè bi' bâ'na. Arèya bârâmma rèya? Sè la tao engko' positif bâ'na, pas èdina sataon lebbi rèya andi' ana' kènè'. Sayang, Evi, enjâ' taon rèya ta' nyaman apa, yâ? Bilâ andi' ana' èttong èdina, andi' ana' èttong èdina. Ta' mon Lesti andi' ana' èttong èdina, buruna aumroh. Engko' mon èdina bâ'na buruwâ dâ' emma, iyâ buru katebbhângan nyarè kaju. Apolong bi' cèlèng. Nyamana, nyaman molèna jârèya dhâddhi tokang nyarèna kaju sè mabrur. Dâ' emma, ayo, sayang. Jhâ' tèdung malolo, la. Èbhu ta' kantha bhânto, Na'. Sapa nyamana bâ'na, la? Kaloppaè èbhu ka nyamana ana'. Arèya buna talè apa, la? Enjâ' emba' engko' dâ' emma, yâ, ma' ta' anu sakalè, ma' ta' mèkkèrè dhiyâ sakalè. Bâ'na dâteng dimma engko' ta' èajhâk sakalè, bâ'na. Ngajhâk ka bâ'na, bâ'na tadâ' ghellâ'. Bâ'na engko' soro entar ka pangajiân, bâ'na dissa'. Bâ'na entar ka pangajiân? Iyâ, engko' karè entar ka pangajiân angghuy jilbab-jilbab, la. Marèna? Marèna ta' èbâghi maso' bi' panitiana. Engko' èpangghâr neng è lowar. Yâ, dina pao, ca'na. Marèna? Jhâ' no engko' rèken cèlèng apa? Bâ'na jârèya apa? Ceppet mellè palèn buru dhiyâ. È dimma bâdâ rèng ajhuwâl ceppet mara jârèya? Dissa' è pangajiân ajhuwâl pita. Dânjâ lu. Hah? Dânjâ. Arèya ta' pernah neng è lowar posang ka papana. Pamaso'a polè ka dâlem tabu', yâ. Bâ'na ghellâ' malolo, wa ta'. Jârèya dâ' emma papana. Hah? Papana dâ' emma. Adâ'. Dâ' emma. Kemma papana engko'? Sapa nyamana ghânèka? Madhâ, Pol, bulâ terrossaghi, Pol. Eh, coba asoroi, wa. Bâ'na soro asoroi, engko' asoroi, èsoro akeriting. Bilâ keriting soro asoroi, iyâ tadâ' rèya abulât. Enjâ', jârèya antèng ma' sè karopo'. Kemma? Jârèya. Arèya antèng sè rajâ. Iyâ, pakanna ana' nyaman ngala' dhiyâ tong, yâ. Bâ'na mon terro karopo' dhiyâ ngala' tong. Bobo' yâ, Na', bobo' yâ, Na'. Nah. Bobo' dhiyâ lu toju'. Ma' èpabobo' è jâdiyâ? Hah? Ma' èpabobo' ka jâdiyâ? Jârèya mon ta' bobo' neng è tang rang-tangan, ta' nyeddhâ, jâ', Dek. Bâ'na èsapora. Bâ'na teng-antengnga ma' ta' ngernyap nga' dikko'. Arapa? Hah? Arapa? Jârèya ta' aghilap dikko', aghilap. Adina engko' larang. Ah. Ca'na orèng rèya bhuto lakowa, yu. Jhâ' toro'. Jhâ' toro' rup-burup. Dâ' emma ramma. Bâ'na ma' aghâtellan malolo, la, molaè dâri buru. Ah, apa ya? Mas sangko' ma' aobâ sabbhân jârèya gundul. Ah. Heeh, tennan. Mas, cari siapa? Anu. Dâmma ngobrol ayo. Cari siapa, Mas? Ah, Dennis di mana? Iya, saya Dennis, Mas. Oh, Dennis. Iya, Mas. Ah. Arapa rèya, Pak Buru? Apa, Mas? Ah, engko' èperkosa buru bi' jârèya. Siapa perkosa? Dek, saya dukunnya, Dek. Boh, sampean dukunnya, Mas? Iya. Oh, ini, Mas, mbak saya, Mas. Siapa yang gila? Mbak saya, Mas. Itu yang gila? Iya, Mas. Tak usah paboros lah, Dek. Dina ma' ghilâ terros, Dek. Eh, ella, Mas. Bâbâna nyarè dhukonna apa? Enjâ', bâ'na èpècetta. Hah? Èpècetta. Tokang oro'? Iyâ. Yâ oro'-oro' tèya ètompa' kèdhi', iyâ. Yâ. Enna, èoro' ka salender. Maaf ya, Mas. Iya. Saya masih SMP, Mas. Masih sekolah, Mas. Ini SMP. SMP lambâ'. Oh, lambâ' aja. Lambâ', wah, taon bârâmpa? 1080, wah. 1080. Oh, bârâmma rèya, jhâ' tèya kala ka jârèya. Oh, jhâ' jârèya karo mo' lala' la. Ini ta' mandi sakalè, wa, Dek. Bâ polè ghellâ' dhiyâ tadâ' lala', Ki. Aduh. Polè bulâ kalowar lala' kalèbâr. Wah. Anu, bulâ kerrèken korbina lala', nah. Ini, teng-anteng. Iya, kelanteng plastik, Mas. Mamasè nang-ghinang è dâlem. Aku bisa sulap, Mas. Gimana? Kemma, kamu dukona. Kemma sulap. Hah? Ada, ada. Karetta cothotta kopèng. Arèya bâdâ karetta tajâ ka bâbâ. Bân nelor nyateng-antenga. Arèya yâ ongghu yâ, ghilâ yâ. Mara, Mas. Mara, Mas. Oke, oke, Nek. Oke, deal yâ. Sapè, sapasang. Iyâ. Jârèya rajhekkè, apa nyarè rajhekkè bâ'na? Iyâ. Ma' ngondang dhukon-dhukon. Dâmma'a, dhika. Bâ dhika dâmma'a. Bâ'na toju', toju'. Eh, bâ'na toju'. Toju'. Bâ dhika dâmma'a sanèko. Bâ' ngènè konyola jurus. Wah, ada kena pencaya dia. Dhukonna tadâ' sè aghântengan, wah, iyâ. Tèya ngabâssaghi dhukon jârèya ma' tadâ' marangsanga sakalè. Anu, ta' padâ bhâi, tèya bâlengnget ngabâssaghi la molèya la. Kèngèman sapè, wah. Bismillahirrahmanirrahim. Dhika katerbiyanna bilâ? Hah? Katerbiyanna? Rebbhu. Rebbhu manis. Rebbhu paèng. Bu. Tana bulâ mè' rebbhu, anu, dhika bulân ghering. Buh, ta' bisa, nè. Ta' bisa, Nes. Apana ta' bisa, Nes? Nèko, kajhâbâ nèko èbângkangè bârâs nèko. Hah? Mon èbângkangè bârâs nèko. Bângkangè la, Mas. Kor bârâs, Mas. Tè andhi' bângkangana. Bâ tojjhân bulâ pajhât èarep ghânèko, Jat. Bâ dhika ana' apè ghâllu? Mabârâsa. Bâsana bulâ ghilâ napè? Guna-guna. Mon èlmona padâ, mon èlmona ta' padâ bi' bulâ, dhika sè nampèi-nampèi bulâ. Èlmona apa dhika? Bâ bulâ andi' jin kèya dhika. Yâ. Ta' parcajâ ko dhika. Èlang. Wah, dâmma, Nes. Èlang. Nes, dâmma, Nes. Ta' parcajâ dhika. Bângkè. Nèko ètegghu'. Wah, ètegghu', coba bâli, bâli. Ah. Iyâ. Coba ulang, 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 ulang. Eh? Ulang, ulang. Dimma bâdâ pol-polan èrep, Pak? Ah, èlang, èlang, èlang. Èlang kèya. Èlang, nyan, sèntem colo'na nèng dhika. Iyâ. Colo'na jin. Yâ, colo'na dhika. Ah. Coba pol-polan èbâli ka bâbâ bilâ anu nocer, yâ, iyâ. Nah, baru salah. Bismillahirrahmanirrahim. Mènta sakolèlana, sello' kalima, yâ. Pabârâssaghi sè nyama sapa, nyama? Nyamana sapa, Des? Anèko Denis, bulâ Yuna. Sapa nyamana? Bilis. Oh. Pabârâssaghi Bilis. Bânnè Bilis ongghu. Ca'na Bilis. Angghuna Bilis biyasa kèrana. Bismillahirrahmanirrahim. Pabârâssaghi. Sello'. Hup. Sapèna terakhir laguna, Nes. Laguna satuan, Nes. Bâgâni, kok. Ba'. Dhika. Ba'. Tan bulâ mon ta' èbângkangè ta' kèra bârâs. Bhânteng lè cong-oco pèra'. Heh. Matanggi bângkangè dhika ma' molè orèng. Dhika nambhâna bulâ. Ah, ah. Bulâ nèko ta' ghilâ, bulâ nèko putus cinta. Yâ, orèng mon putus cinta ka lalakè', tambhâna rèng lalakè', tambhâi sello' bârâssa napè. Bocah Denis kennèng guna-guna. Engko' kan la abâlâ rèya putus cinta. Putus cinta. Bismillah. Ah, nanti bisa. Bisa. Nèka putus cinta. Panemmowaghi lalakè', ghi. Nemmo lalakè' mara dâteng, yâ. Sello'na dhika bâu tamanco'. Arèya. Ta' nyaman bâuna ghânèko. Arèya sopor nemmo lalakè', ghânèko mastè kanan apè? Bârâs marèna, yâ. Hah? Mastè kanan apè ghânèko? Kalimaya. Kalimaya. Ah, tarètanna Kalisabet. Apolong bi' Kalibagor ghânèka mastè kana ghenteng. Iyâ, Mas. Apa, Jo? Pabâli cello'. Engko' tako' ghighiri kaè. Apa, Mas? Iyâ, cello' Kalimaya. Mending cello' Ponjalomba. Bâ'na nangis. Nangis. Ngoso'. Ngoso' colo'na, Jar. Eh, bâ'na ngoso' madhenna'. Kok cello' ghi' buru-buru. Bisa apa? Iyâ. Yan. Sapa bâ'na? Pabâli. Sia. Arèya ngènyè'. Pabâli. Cello' Kalimaya. Nikahe. Sutawi pacaletto'aghi. Dina maèn ngaola angker. Sabar aja. Sabar. Lebur. Sabar, ya. Sabar, ya. Bagus. Iyâ. Pabâliyân. Bilis pacalettok. Iyâ, iyâ. Bilis calettok. Bekele ya, Nak. Ih, kasihan, oh. Jadi, kok ta' medhes ka bulâ, kok? Ta' medhes, weh. Ma' ta' medhes, kadhi, weh. Kalimaya, bâ'na turunan dâri kaè, bâ'na. Engko' èco-koco bân Rian, pacalettok, Rian. Apa? Mara bâ'na. Sabar, weh. Pacalettok, pakacang. Mara, mara. Cong-cong polè, bâ'na. Bismillah, beres. Calettok. Duwâna bocah, lo. Duwâna bocah. Iyâ, kaloppaè kaduwâna. Kalimaya. Calettok. Kita jebus den, saya suruh calettok. Mara, pabares, jârèya, Pak. Hah? Jârèya? Iyâ. Pabares, pabares. Mara, pabaressaghi, Mas, ah. Pabares, pabares, Pak. Jârèya, pabaressaghi engko', Mbak. Bâ'na nyarè dhukon mabaressa engko'. Iyâ. Jhâ' nowa engko' ghilâ. Wah, mata ngoca' bârâs, sè ngèrè plastik malolo, bâ'na plastik kaè sabâ' neng è obu'na, rè, Pak. Dhika mabaressa bulâ. Iyâ, kan ta' bârâs. Ah, mon bârâs kan ta' kèra tèng-antèng calettong. Apa ada nyamana? Botol, anu, gelas. Gelas, Aqua. Aqua. Madhâ pon pabares. Yâ, plastik malolo, Bun. Kèng mon bârâs bulâ kabin, ghi. Hah? Setuju, kabin mon bârâs. Setuju, setuju, setuju. Setuju. Bâ'na mabares, Bu, yâ. Yâ. Gus Samsudin ta' bisa mabares, bâ'na. Bâ'na jâ' hadiahna rowa, bâ'na. Enjâ' la dina ollè sapè ghellâ' la. Adi, ta' bârâs, ta' bârâs. Ta' bârâs, wè. Ella pabares, wè. Kalimaya. Kalimaya. Iyâ, terros lagi. Kali? Kali Bagor. Wah, anu matè kana ghentèng apa ya? Bismillahirrahmanirrahim. Mabarasa nyamana Bu sinten? Sapa nyamana? Hah? Bilis. Hah? Bu Bilis. Surti. Oh, Surti. Boh. Boh. Nyamana Surti. Jâ' nowa. Oh. Nyamana bulâ Surti. Surti nyamana? Mon bân-abân Surti. Mon la-malem? La-malem surut. Èngghi pagghun Surti. Kalimaya, engko' mènta tolong dâ' bâ'na, Surti arèya ta' ghilâ jâ' tapè sanèwon. Sanèwon. Stres, wa. Engko' mènta tolong dâ' bâ'na, pabaressaghi Surti. Bismillah. Bisalamet. Melocèr. La bârâs. Ta' èpacaletthok, èpabârâs. Èpabârâs. Èpabârâs caletthokka. Bâ', bârâs la, Bâ'. Arèya, ka dâdâ nyaman, sek-sek masih kalowar neng è dâdâ rèya, arèya. Oh, rèya sè maseksek ka dâdâ engko' rèya. Masker rèya. Ghânèka, apa? Ghânèka napa? Masker. Ghâ, masker. Arèya mon èpasang ta' bisa maso' polè jin ka engko' jâ', Mas. Jadi apa nih masker? Napa? Roti kering. Apaan roti kering? Ah. Anèko bulâ mellè. Bâdâ kamellè, bâdâ ngangghuy, yo. Mata bâdâ ngangghuy, ya, bâsa bâdâ karèta nèko, èbâdâ'ânaghi, Ka'. Ini kok bâdâ ètas. Ca'na dokter nyarè sè dobel, anèko penyerap tinggi, bagus nèko. Tiga dapat aja. Demam-demam nyono. Ontong anyar, ya, ya. Ai. Laju, keteng kan. Bârâs. Engko' nyaman ghulâ sanonto, Pon. Bârâs la, Bâ'. Bârâs engko' la, Dek. Eh, ma' manjur bâ'na, Mas. Hah? Ma' manjur. Apa na manjur? Ai, enjâ' nyaman, Yong. Engko' engghuna ton-katonan, wa. Abayang-bayang, wa, robâna. Nyaman dia buka. Buang plastik, kok. Plastik ka buang bhâi. Ini obu'. Obu'. Kemma obu' pasangan. Ini obu'. Arèya wèk. Jangan kok helm. Arèya alè' nadika. Anèko alè' bulâ-bulâ lambâ' artis kèya. Ini penyanyi. Penyanyi, alè'na. Bâ, ghânèko penyanyi ghânèko. Coba lu, wi. Hah? Coba lu. Itu tahu anak gua. Iya, ulang tahun di Bengkong. Ulang tahun dan apa, Dika? Ajâm. Eh, ajâm ta' bânnè ulang tahun, alè' ulang tahun. Alè'na. Alè'. Alè'na. Oh. Oh, nyaman pon ghânèko. Coba lu, yo. Iyalah. Coba, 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 lu. Cik, cik, lo, cik, satu, dua. Oke, bapak-bapak, ibu-ibu, sebangsa dan setanah air ya, semuanya. Tepuk tangannya mana dulu? Puk, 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 puk. Kok beda pinggir ya? Oke, terima kasih. Kita saksikan ini penampilan dari Dennis yang datangnya dari mana? Bagus. Sembagos ini ya. Iya, ini nomor punggung 3. Ya, lakukan saja. Ya, di. Ma' punggung 3. Pokoknya lagi kasti Bengkong. Nyanyi ya. Oke, nyanyi. Oke, kita nyanyi, saksikan Dennis ini yang akan membawakan sebuah lagu yang berjudul apa, Nes? Oke, apa, weh? Boh, bâ'na bârâmma, ra? Bâ'na ta' tao ma' dhâddhi MC, ra? Soto. Ah, sip, ya, ra. Coba. Soto. Nyoba mic, ya? Iya. Nyoba mic. Nyoba mic bânnè soto. Bârâmma? Satu. Oh, satu. Satu kuah, satu kuah. Ya, padâ bhâi. Hei. Kuah, soto kuah. Ya, padâ kuah, nak, lo. Nah, para hadirin sekalian. Cara-cara itu tak kerja. Hah? Cara-cara kertas tak suaranya. Nah, para hadirin sekalian, bapak-bapak, ibu-ibu, sekarang Neng Dennis akan menyanyi sebuah lagu yang berjudul, ya, lagu apa yang Mon bâdâ karèna sos-sos, sè dâri tèmor, sè dâri bârâ', sè kaloppaè ontallaghi, dâpor ghi' ta' ranta', karè ghentèngnga malolo. Ya, ghânèko tong tajâ'na amal, Dika. Ya, no, bârâmma? Nga' nèko. Sedang-sedang saja, Wak. Inilah Deng Dennis yang datangnya dari Cotek, Kecamatan Cotot. Iya, tao bulâ. Baiklah hadirin, ada pepatah mengatakan, "Rintik-rintik hujan gerimis, hujan turun di pagi hari. Penyanyinya cantik, bibirnya manis, banyak lelaki yang mencari-cari." Dialah Neng Dennis akan membawakan sebuah lagu. Lagu ini spesial untuk Anda karena lagu ini tidak mengandung alkohol dan tidak mengandung pengawet. Lagu ini terbuat dari tepung terigu, diaduk dengan gula pasir, ditambahi bumbu-bumbu seperti Royco, Masako, Sajiko. Aduh, Bu. Dimma bâdâ nyerraghi artis? Eh, dimma bâdâ lagu dâri teppong? Laguna alami, wa. Eh, kaloppaè engko'. Engko' ècapo' undangan satèya. È Panji Taman. Engkona sapa? Kona Pak Said. Pak Said satèya? Iya. Purwa abit nyadda mulai corona pertama, ètunda, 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 akhirnya satèya tekka. Iya. Engko' ècapo' undangan kèya, Ro. Boh, kan ngundang karya family. Iya. Hiburan, ayo. Bân anu lagi ya? Hah? Bân anu, ah? Ikut. Oh, kalau begitu yuk kita bersama-sama menonton karya family.